Usesethu sazi wakwilali yaseMqheleni eNgqushwa uthi udinga uncedo ukuze akwazi ukuqhubela phambili nezifundo zakhe nanjengoko kulo nyaka ethathe isigqibo sokubuyela esikolweni. Ukanti le ntwazana eneminyaka eli-18 obudala nefunda ibanga le-11 kwisikolo samabanga aphezulu iSt Charles Sojola yayeka isikolo ngenxa yokugula nemeko yekhaya layo engathathi ntweni, nto leyo yenza ukuba le ntwazana iyeke esikolweni. Ndiye ndayeka isikolo last year ngenxa yongabikho rayithi esikolweni. Xa ndizama uaplaya kwezinye kwathiwa kuleyithi andathathwa and andakwazi uza apha last year. Ungakwazi kwam uza apha last year bendicinga uba ndizawubethwa yitranspoti, ndizawubethwa yirenti kuba ekhaya umama engaphangeli. Then ndacinga no, into yohlala ayirayithanga, mandibuyele esikolweni. Then this year ndabuyela esikolweni. Before ndibuyele esikolweni ndabhala i-donation, into ye-donation, ndacela i-donation uncediswa kwi-uniform nakwirenti izinto ezinjalo. Imeko yasekhaya indiafekthe ngoba last year andikwazanga ubuyela esikolweni. Ngoba engakwazanga ubuyela esikolweni nje bekufuneke ikhona into endiyenzileyo kwabe kudingeka imali le ingekhoyo. So andakwazi ubuyela esikolweni ngenxa yemeko enjalo. Umama kaSesethu uNomathamsanqa Sazi oneminyaka engama-48 obudala nongumama wabantwana abathathu uthi intlupheko abajongene nayo ingangunobangela othi athintele umntwana wakhe ukuba aqhubele phambili nezifundo zakhe, kuba kweli khaya kukho umntu ophangelayo kwaye baxhomekeke kwisibonelelo sikarhulumente somntwana omnye, kuba ebesifunyanwa nguSesethu saphela ukufika kwakhe kwi-18 leminyaka. Into endikuyo into yoba umntana wam ufuna ukufunda. So ke ngoku kuba mna ndingenaplani ngoba andinamali, andiphangeli. So ke ngoku wathatha isigqibo sento yobana makenze iiplani zakhe azenzilene uba makancediswe afanzelwe uba makabuyele esikolweni. Ubuyele ke ngoku umntana wam esikolweni wazifumana izinto uba makabuyele esikolweni. Mna ndiyafuna afunde qha kaloku andiphangeli. So ke ngoku ndiyavuya nje manje ubuyele esikolweni ngoba kudala efuna ubuyela esikolweni. Akukho apho ndithatha khona, ndihleli apha kule ndlu ndiphila igranti A1. Njengoba ndiphila yile granti A1 nje kudala ngoko uyafotwa indlu yam, yiminyaka ifotwa akho nto icacayo. Kulo nyaka upheleyo bekumelezeka uba ufundile qha akakwazanga uba makafunde, kwayeka esikolweni kuba ebengaphilanga wahlala. So ke ngoku ndazama andinaplani. Ngoku ke ngoku yena wabona uba makenze njani na. Akusukuba mna bendingakhathali, ndiyakhathala qha kuba ndingenaplani. Ngoku ke ngoku mna ndiyabulela ngeli hlobo kwenzeke ngalo. Ndiyavuya kakhulu ngehlobo kwenzeke ngalo ngoba ndifuna afunde umntana wam. Njengoba nje ekulaa ndawo akuyo nje akho nto ndinayo, kwa imali le yerenti andinayo. Imali le yerenti akho nto ndinayo apha kum mna. uSiyabulela Mshweshwe noyinkokheli yabahlali kulo mmango waseMqheleni uthe kubeni ebone imeko kaSesethu uthathe amanyathelo okuba amncede ngokuthi akhangele abantu abanokufaka isandla ekuncedeni uSesethu ngezinto zesikolo, ukutya kunye nendawo yokuhlala, kuba kufuneka ahambe umgama ongaphaya kwe-5 kilometre ukuya esikolweni, kwaye umemelela nakwabo bakurhulumente ukuba bancede le ntwazana esaze ngobuso elizweni. Okokuqala, lo mntana uneminyaka eli-18, which is 18. Akafumani social grant, le nto kuthiwa yigrant ipeywayo, andanoba yi-450 okanye yi-530 na. Naku kukwenzeka kokwabo, njengokuba iza kuvela iklip, kokwabo
imeko yapha umama wakhe akaphangeli, naye ungumama ongengomntu omkhulu ondodlayo. Abanazo means okanye akho kwangeniso engenayo ngaphandle kweyomntana ena-15 ongubrother kasesethu lo sithetha ngayo. Ndizama ukuhlaba ikhwelo ke kuzo zonke izi-stakeholders ezikhoyo zize namacebo ukususela ekhayeni apha aphuma khona ukuzokufikelela apha esikolweni, kuba akukho nto ingenayo kwele khaya. Ndihlaba ikhwelo ke kuzo zonke izi-stakeholders, social development ukuba likhona isolotya onothi nincedise usesethu ngalo, SASSA and all these other stakeholders nezabucala ukuba zikhona zisondele zize nganeno ukuze siqinisekise into yokokuba njengoba sihambe siqokolela ingqokolela ye-donations emveni kokuba ndenze isicelo njengokuba namakhasi omoya esondele, kukwazeka into yokokuba kwinyanga kaMatshi, April ukuya ku-2025 apho ezabe efunda ibanga le-12 ugrade 12 akwazi into yokokuba amelane nemeko yokufunda even nasemveni kokokuba ephumile esikolweni, ngoba ke ingxaki iphi, isikolo simamkele ene-18 kwa-grade 11, kodwa ke ngoku uza kutya ntoni akufika endlini, uza kulayita ntoni, uza kuvasa ngantoni. Umsamari olungileyo onomnqweno ukufaka isandla ekuncedeni usesethu angafowunela uSiyabulela Mshweshwe kule nombolo 060 999 2647. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Ntshungi, eMqheleni, eNgqusha.